У Кіровограді протестували журналісти. Вони виступили проти створення нового міністерства інформаційної політики, так званого міністерства правди. На центральній площі області зібралось понад 40 журналістів. Усі вони певні, українська журналістика цензури не потребує, не треба державі і чергове міністерство. Медіа-активісти мітингували з півгодини. На сам кінець підписали звернення до керівників держави. У ньому висловили занепокоєння створенням органу, який може обмежувати свободу слова. Міністерство должно быть меньше, а их становится больше. Чиновников должно быть меньше, нам обещают их сокращение, а они плодятся там, как вот, тараканы ушли, а чиновники остались. Ну, не знаю, у меня, в общем, точка зрения такая, что это совершенно ненужный орган, который отомрет сам за ненадобность. Главный месседж о том, чтобы противостоять России. России можно противостоять пропагандистской машине только в реальном... показываем то, что реально есть. Я и многие из наших журналистов государственной структуры не поддерживают, выступают против создания Министерства информационной политики. Тем более, пока что есть гостелерадио, есть Национальный совет государственной структуры. Делать третью государственную структуру, чтобы контролировать, я не понимаю такого шага.